No niin, nykkäämme meidän pitkiminen välillä nää territoriumme meillä vastaav. Näätä, siellä on kukk. Siellä Blanka levitä. Siellä on Blanka. Siellä on muru. Kärpsega. Ja siksi? Jaa, õunad on meil vaat sellised, pinn ongi vaat selline kast. Me peame veel selle tagumise ja siia veel natuke saama. Ja tööpõld on meil väikene. See on veel jäänud. See on võibolla ka natuke. Aga üldse kõik. Wow!